Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro tei kaisa ani kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe phung ainai, phung ai kheno buini swkang swkang bachai ready wng tongkha mwnai Jerina, tini phungo jiske phano bo nogo thana po, nogo to mami ni yakung bo hamya bwla bini mani. Hinkhe ang bagwi buphuru ni simi ringmani hinkhe mwtai paiyasak thangya hinwi nai, mane ta thani hinwi chwng sai tonglaimani, ang bagwi ko miya mwtai paikha ba tini phungo hwnkhe bo thana bagwi pura aswk bachai ready wngmani hinkhe ang hwnkhe bachak khaino iko ang bo ready wngna kha thang kha thang phaisino hinwi hinkhe kaam bo kwbangma tongo nogo hwnkhe gunda rok bo tisajakya kho hinkhe tabuk chwng thanglainai naitongdi norok paithak jora tei choya kare ani vlog no. Ongkhorlaikha tabuk khe iko thanani bagwi. Hwnkhe Jitendra ni tomtom bai thana hinwi naising tonglaimani, aro se bathagwi tong pha phaiya tamjani wngwi tongkha. Thasing khe phaitre hai tit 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 bui khibe sini je haino dobor kabor khe ma phaimani. Norok thana hinwi bachalai tonglai. Norok bo thana? Tokhu bura thana? Nwng thangsini nini chochoi alka jaga thangkale paikha. Taksi khebo hai khe phai tong. Bor thanai bachai. Ai bachai. Bor thana bagwi dendara kwbakjak. Thanglai thanglai khe tabuk khe chwng he. Jitendra ni security rok pui ko. Ukul ukul. Bachai jaba. Iko bongora kisa bathak ni ko puri torkari paitlang grana. Sono sok pai lai kha, wasin beser twi. Ayang bwskang, bwskang hini bwskango. Ei, Rajama. Tabuk khai station o iko bon tunya hinwi nai, Jitendra khe khibi thang paikha, dogano bathang nai sao kubui de reng sai maliya. Ani khibi de thang paina. Yagulo ei tak train phaio. Bo khe thanai tongkha iko. Bo ani camera sitra, ani camera sitra bo tisa tiphu. Phaikha iko nini geguma. Gari rohoka iko thangkha tata. Sogwi khe phone khaide. Malai rwkha piyayung bazar o phainai. Ang khe thang paikha hi ma thang tok hwnwi uansuk tongmani. Thanglai tongo tabuk hwnkhe nogo chwng tabuk. Station o thangwi nai, tunwi rwi nai, ta khai nogo phai nai, mairok chakha, hwnkhe tai, ang to sata o thangwi tunwi rio, hwnkhe tabuk sanwi tam tongo, bobo sok paikha, bobo mai chakha, mai baksa rok. Tini mai chabaio, hi bo khe doi mai chabaiya, mai se tongo tabuk bo. Current TV nai tongmani thangwi ri rikha. Baisong wngkha hi wngkha khailai tonglaio tabuk. Ri swnglai. Eko. Bo ri swngmung. Pura bisma sanai jat. Obo nal da kormo? Naithok sukha nal kormo tabuk nugo first time. Buino kuphur mang se use khaimano. Ang ani logi logi bisma romwi nai ano bachari si mang logi. Rwngo ang obo rwngjak bole. Kwlai se obo emne khe. Ulo khe ulta palta khai rwkha ang se kosto mannai nangya siliya. Ano oro sabjani bo ta comment khaio Garo kok bai. Ang Garo kok se maya, abse Garo kok bai comment khaio, hwnkhe ang tokomano pori nai bwkha ta. Pori ma se bo buji mali obo ta ulta pulta rok sai tongkha hinwi. Tamo hamjak khai phaidi ani logi rok hinwi sapo. Abo khubar masa bepar wngkha, ang nai nai mani a borok bo channel tong tiro. Hinkhe a borok bura kohoi ekdom. Hwnkhe Garo kok bai tamoni sanai? Garo kok bai sakha de, takuma. Tamoni sanai Garo kok bai ang tabuk? Amtwi hai comment rok ta khaidi da bura hinwi ta. Bui suta bobo. Sana ba, sagari. Hey, takubra sala Garo kok bai, ai, ni hinde. Ai, sabo nang ni hinde. Garo rok si pokjak. My God. Sana. Ri sui tongma se watwi wai rwkha phatsa khe. Ekdom tongthotok khai watwi wawi rwkha. Yang khai ri sungo adang madang watwi wajak. Jekunu somoi watwi kwlai mano bong sago. Ani mama khai bini nonwi bai rokolai thwnglai tonglai. Satung bo tungo, watwi bo wao. Chwng khe agi hinlaio, satung tei watwi wakha khe mwkhra kailaio hwnwi chirikhok laio agi cherai phuru. Ani suile pakhe sepna simi baki tong sio, abse adang madang. Oro se ma ton gra ono lamui maya. Masong bo ri tini burung burung sujak, borok hai oro se loliya, i ka kisi o nwnglai tonglai. Hwnkhe ang khe sui rigana ri tabuk tei odek. Tabuk khe ang ri suinai. Twi bo tuku pai khe ang bwsano khe twi tuku riya kho. Hinkhe borok khai ri swngbai laiya kho. Takhon borok ni ri swngbai laiya kho, haino ang ni kok simi salainai, haino kuai chalai mano hari. Pura kobor chalaijak ekdom, haino kuai ni kobor rok phatwi si namani bong najiba. Najiba engo. Tokuman te phatwi pa, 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 sara duita. Kutukjak ta. Bong ri khe ko, ang nokol khainai o, ang ri gwnai nai, nai nokol khainai. Ni ri gwnai phunukla. Ang ri gwnai thajing phunai sabo. Kaisa le tumjakya. Baba. Ang ri gwnai Baba. Almari ni borok si kari tulai tiri nai. Baba. Ang ri gwnai hai khe nokol. Camera bora tai proman phunuk mansi na sa. Kok rwma duniya ni kok kwrwng se sajak abo. Ang bwsano khe hai lere pata khai toni rwbai kha. Ang khe bong bagwi hai mamwi rok songma tong kok kok khai ang bo. Ang bo mui kothok songya. Alu aundru khai ri nai ang bo. Alu aundru khai ri nai ang bo. Yango alu aundru khaina hinwi ego ready khaibaijak joto kisa, obo khe ani bwsani bagwi alu boja khainani, obo khe mosola alu aundru ni bagwi, obo khe mai songwi rikha. Tabuk mosola no paste khaina hagana kho ang. Yang khe kongrai ice cream chana hinwi phailaijak. Ani bwsa bo nahari tongo bwlasa ice cream chana hinwi. 5 taka da bo. 5 taka ni da. Tam bwtwi hai hinwi se hera. Ha? Eta do muti ekta. Muti tipo. Kulfi. Oboni rang nwng rwdi. Thane. Ha? Hwnkhe thane. Geta odong sede. Thangbai, thangbai de, aro mangso nong banta thane. Ektu cha paiya do, emni bitre dukaya. Are kita hoise ekhane? Eta koto? 10 taka ni. Borok kwchar rokni bokhorok kam twino ni nangjak. Swrapsani bagwi thamchi tungwi ani bokhorok lori thaka pura thaijago. Hingke amswk swrapsa hingke teisa hamwi thangta. Hamya. Miya mui saka o rwjakma hamya tayang. Khe bwchamani. Onle bihik no se paio kho. Ang bai pemale. Ani bwsa chuki o thwi tongma, hani thwngwi tongma se. Ahai khe rokoti rwbo chekelnani. Amse bwram khe kwlai wngya. A bokhorogo dilimang dukhu manwi tongo bo. Thamchi tung thaka ang. Ang gorib ni bagwi amtwi wngo. Nana, nwng yango kesep rebe khe nwng boro thana nai nana. Ai phai tole nwng kaisa. Yang, o nwng kaisa. Ang kaisa. Nana, nwng kesep rebe khe yang biyang thana muchung sa de. Ang kaisa boro phai. Ang bo kaisa no ang kwngma ya bole. Nwng kaisa, ang kaisa, kai kainwi. Nana, nwng kaisa boro phai. Sajja jora watwi sek sek kisa rokoi bachakha, cherai lubui tongjak kha ekdom bwsa kutung khaine. Hwnkhe watwi wai tongo haino teme teme hwnkhe. Takhe ani mama thuma bachaui nai bo bai bamlai hai belai tonglaikha. Bamwi sati hungui berai di hinwi hino, hwnkhe watwi wai tongkha sati hunglai se haino him gurulai tongkha. Hwnkhe tini din se hamya bwsa bo lumjak. Diporo bokhorok tongo ama bai, ama no phone khai tam tam no sai ri rikha ang. Mane emon to kuno Kok sitra rok saya. Hai phano buini dukhu nangnai jat kok sai rikha ta ang joliwi. Hwnkhe ang tabuk aboni bagwi kisa tamnani hai aram nangya wngwi tongo. Hwnkhe berai twi tino chini oro kaisa mwkhwtwng ko ko gangla. Kas kaya bo agi kaima jaga ni se haino achai hinwi hwnkhe dongri mas thangwi thai tongkha. Gangla badul thai tongkha bo se. Bwthai se kwbangma tei oro bo tongo, oro bo tongo. Bwthai kwbangma oro bo tongo, abo se omo khe tamo thwi, thwi phalai tongkha. Sosi chok khana abo. Bo thangya, bo thangya wng tong. O swi bo kirjao aming no. Thang tere tere tere. Ei, tere tere thangkha chalak ta. Su. Su, su. Siya ta swi. Tabuk khe bo bamwi nakha, ani phikung rok saka hwnwi. Hwnkhe mama khe beraina mang hwno nogo tongya hwno, sori ar nangjakya bo. Berai laio sanja jorani. Tabuk khai horni 7:30 tamwi tongo, eko 7:30 tamo nai tongo, tei 10 baki. Hinkhe mama hwnkhe thwngwi tongo, hai khe hwnkhe current phaidorok TV naina hinwi sarok ri rwkha. Mamwi hinkhe ma songwi paikha wngkha thaipung mui. Hwnkhe chwng khe bini pore mai chajakya bwla, hwnkhe mai khuio hinwi puri torkari chaina mani mai khuina tongkha, tini horo mai de chaimano maya chaimaliya. Hwnkhe tokma hwnkhe wngkha swnamwi tongo cha, hwnkhe cha nwngkha hwnkhe tei mai chai manglak, ang bagwi cha bo nwngna nangwi tongkha, totra samani, hwnkhe yang bo bai rokojak, hwnkhe cha nwngwi nai chini tini aswk kheno pailaithotok. Eko borok hai tabuk mononi phaidorok bai bai kwnwi thanglainai. Ang khe bwsa lumjak hinwi thangmaliya. Tei phunukla juta kwtal tipho bini. Kakna kiri khe thepaina ta. Kaknai tam kakya tongnai bisti khe. Dam kom ni. Wngkha ekdom dam kom ma rwkha. Chini bazar o khe manwi rok dam kom kom. Matro 100 taka singkhe juta. O phona bo sok paikha eko. Ai phona ang juta katal tongmani phona nanai thuka. Ai tuka. Bon romya bai nung bor thanjak na. Lumja. Ore bo lumja. Joto lumlaijak tabuk season se lumnani se. Tamo nai ki pura yak da. Chok hangke pairon dino. Nung e yang kha. Bwsak tungmani. Lumjak. Ang khe se tungwi tongkha. Tak sa ang ma khel khai ni ba style se alada wng thaka bwla se. O jagon jeng thang si o. Bwskango se phaijak waisa baio. Rang khoros wngo hwnda. Gansa tong siri ta. Tamo, tamo kwchajak khe. Yang khan serial choli tongo, bathakri sima tonsu. Thaipung ranche. Thangkha nonoi. Good morning jotono no, ta khe phungni basa dorop ang miya o ang vlog pairi maliya, ang bagwi tini phungo vlog pairi tongo. Miya tang vlog pairi maya hwnkhe miya o je phungo mai chamani diporo o mai khuya chajakya, hwnkhe horo mai khuya chajakya. Tangwi hwnkhe horo khe belai kheno kosto wngkha, horo khaklap rok sabai chukha, langma rok nai miya wngbai chukha, gastric bari thangkha miya mai. O puja rwmani dino mai chamani ler thangkha la pura 12ta 1ta dam thangkha hwnkhe phungni simi kunu phano chajakya, twi bo nungjakya, mai bo chajakya, hwnkhe ang bagwi gastric pura bari thangkha, ang bagwi miya khai kicha phano mai o khuya mai chai maya. Hwnkhe je phungo chamani se diboro bo chajakya, sario bo chajakya, hwnkhe miya horo kosto wngsukha, thwi thwi wngsukha, hwnkhe amo bagwi ang vlog pairi maliya, hwnkhe aboni bisingo chani bwsa bo sori hamya wngwi kisa khe bachao, kisa khe bachao, keng keng, hwnkhe amo bagwi ang vlog pairi maliya. Miyani vlog ang tini pairi tongo. Jotono ani video no nai chajagwi tongkha hwnkhe like khaidi, tei bahai nangjak rok comment khai sadi, hwnkhe subscribe khai borok subscribe khai rwbaidi, jotono no bye.